Падабаецца. Па-першае, это выйсці на прыроду пасля зімы, свежае паветра, вельмі прыемная атмасфера. Па-другое, канешне, песні, танцы, вось пачуццё таго, што ты разам са сваім народам. А, нельзя? Всё. Давай наступны, хто? Сразу. На какой ноге, не важно? Калі ласка. Давай, давай, мы вас хотим. Я ж выпіхнуў першы, не? Все на две ноги. Так. Так, хто наступны? А, встал на две ноги. Да, хлопцы ўжо засталіся ў той хаце. Ну, уражанне ад такіх святаў заўжды добрыя, таму што тут збіраюцца беларусы, тут збіраюцца людзі, якім вельмі важна культура Беларусі. Вось. І нават вось мы з Віцебску прыехалі і вельмі уражаны гомельскімі людзьмі. Вось. І нам вельмі важна, каб кожны год мы мелі магчымасць з'ездзіць у розныя гарады, паглядзець, як людзі працуюць, вось, як яны гэта арганізуюць, каб, гледзячы на іх вопыт, мы маглі ў Віцебску таксама рабіць тое ж самае. Вось. І удзячны арганізатарам, вось, Талакі. Лапок этих его. Ну, давай залетай, давай лавы. Так, лапок еловых накидать сюды, просто каб не дирало. Можно танютки этих. Золотые головочки, ставите вы так, як зелен мак. А на горы мак, под горой так, белые мои маковочки, золотые головочки, стоите вы так, як зелен мак. Белые мои маковочки, золотые головочки, стоите вы так, як зелен мак. Маку мать сеяла мак. Сеяла. Мак, под горой так, белые мои маковочки, золотые головочки, стоите вы так, як зелен мак. Кума-кума. Зашел мак. А на горы мак, под горой так, белые мои маковочки, золотые головочки, стойте вы так, як зелен мак. У маку маті, що там з маком здарилося? Палола, палола. Под горой так, белые мои маковочки, золотые головочки, стойте вы так, як як зелен мак. Поспел мак? Поспел. А на горе мак, под горой так, белые мои маковочки, золотые головочки, стойте вы так, як зелен мак. Кума, кумаці, пора трести мак. Ну, пора. Мак, под горой так, белые мои маковочки, золотые головочки, стойте вы так, як зелен мак. Кума, кума, ты садила мак. Мак, под горой так, белые мои маковочки, золотые головочки, стойте вы так, як зелен мак. Кума, кума, ты зашел мак? Узышоў. Мак, под горой так, белые мои маковочки, золотые головочки, стойте вы так, як зелен мак. Кума, кума, ці полола мак. Полола. Мак, под горой так, белые мои маковочки, золотые головочки, стойте вы так, як зелен мак. Кума, кума, поспел мак. Поспел уже. А на горы мак, под горой так, белые мои маковочки, золотые головочки, стойте вы так, як зелен мак. Кума, кума, ці пора трести мак. У сённяшнім глобалісцкім і канфармісцкім свеце вельмі цяжка быць адметным, але кожны чалавек імкнецца быць адметным. І мне здаецца, што калі чалавек прыходзіць у краязнаўчую арганізацыю, калі чалавек удзельнічае ў адраджэнні традыцыйных святаў, што можа быць адметней за гэта? Ёсць вугаль О, у кастры, калі хто не ведае. Вугаль, вугаль. Мы просто стоим и. Да. Пачынаем з знешняга. Дзяўчаты, пад музыку проста вот так вот бегаюць. У мяне яшчэ бурак ёсць. А вот это косыночка. Так, а дзе там фартух? Вот. Там просто это срез вострый, и он это. Не. Покемон. Все, хлопцы там, кто. Ну все, спаливаем! Все это и яшчэ не все грошы ляжаць. Боже, мне легче не палить! Петро, бежи! Петро, тікай! Дэвальвацыя будзе. Девальвацыя. Абяцаюць вам. Ой. Давайте! У жніўні. Вы робіце! Та ж книжку. Ни на секунду не остановится. Я знаю своего доктора. Далеко, далеко. Я летала низенько, низенько. Я й бачила близенько, близенько. І завтра середу, середу, ой, посла дівка. Середу, середу, да я загубила коровую, корову, ой, запалила зелену дуброву, зелена дуброва палає, палає, ой, девочая дуля, гуляє, гуляє. Зелена дуброва дымится, дымится, як хлопечая дуля, журится, журится. Уже еще две распорки поставить. Да не, хоть. Да нормально, что мы будем это? Не свеце па-летняму, свеце па-вясенняму, ой, гаю. Сонейка заходзіцца, ўжо вясна прыходзіцца, ой, гаю.